Nyob zoo cov phooj ywg suav dlawg, ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv tseem tso kws peb lub sij hawm kws peb muaj txuj kev txhawj kev ntshai li nuav. Nub nua kuv coj Vaajtswv txuj lug rua peb, rua lub sij hawm kws peb muaj tej kev txhawj kev ntshai no seb peb yuav ua peb lub neej zoo li caag. Kuv nyuam qhuav saib qhov statistic lossis yog cov ntaub ntawv kws has txug tug kab mob ntawm seb sab raug tuab neeg nplaj teb thoob nplaj teb nuav sab le caag hab lub teb chaws Amelikas nuav raug ntau npaum li caag. Nag hmo lug rua nub nua xwb, tug kab mob nuav lug raug rua lub nplaj teb nuav txug 2,127,873 leeg, yog confirm has tas muaj mob nyob lub nplaj teb nuav. Tuag txug 141,454 leej thoob plawg lub nplaj teb nuav. Qha tau tas ib nub twg nag hmo lug txug rua nub nua xwb tuag txug 7,304 leeg. Ib xuab moos twg tuag txug 304 leeg, ib nas this twg tuag txug tsib leeg. Nuav yog thoob lub nplaj teb nuav. Ua li teb chaws Amelikas no ne, nag hmo lug txug rua nub nua yog tuab neeg Amelikas raug mob txug 670,558 leej, tuag txug 34,233 leeg. Ib nub nag hmo lug txug rua nub nua xwb tuag txug 5,907 leej. Ib xuab moos twg tuag txug 246 leej, ib nas this tuag plaub leeg. Teb chaws Amelikas no xwb. Qhov no yog qhov kws ua rua peb ntshai, ua rua tuab neeg nplaj teb ua zug koog, tsi paub tas yuav ua li caag. Tug kab mob nuav muaj zug tag tag. Tab sis kuv coj peb lug saib Vaajtswv txuj lug, seb Vaajtswv qha li caag rua peb ua lub neej thaum kws muaj tej kev mob kev nkeeg zoo nuav lug raug thoob lub nplaj teb. Tug mob nuav nwg tsi yog khaub thuas es mob lug ib vuag ces nag lug ces cov khaub thuas poob ces tuag taag. Tab sis nwg tug mob nuav nwg nyob rua huv tuab neeg, nwg nkaag rua huv tuab neeg, nwg tsi yog khaub thuas, yuav tsum muaj tshuaj lug tua tug mob ho txhaj le tuag. Qhov nuav yog qhov kws peb ntshai kawg nkaus. Thoob lub nplaj teb nuav ua zug koog yog qhov nuav xwb. Tsi yog mob rua ib lub teb chaws xwb, tsi yog mob rua ib lub zog twg xwb, tab sis thoob lub nplaj teb nuav. Ua li Vaajtswv txuj lug qha li caag rua peb kom peb ua lub neej rua lub sij hawm zoo li nuav. Kuv nyeem Vaajtswv txuj lug nyob rua huv Loos tshooj 8 ntawm nqai 31. Loos tshooj 8 ntawm nqai 31 has li nuav tas, peb tseem yuav has li caag hab? Yog Vaajtswv tuaj peb tog lawm, leej twg tseem yuav tawm tsaam tau peb? Kuv coj peb thov Vaajtswv. Tug Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj. Lub sij hawm kws muaj tej kev mob kev nkeeg thoob lub nplaj teb nuav ua rua tuab neeg ntshai thoob plawg. Peb tsi paub yuav li caag, tab sis Vaajtswv, koj txuj lug yog qhov kws yuav txhawb peb tug dlaag tug zug lub sij hawm nuav. Thov koj tug Ntsuj Plig tswj peb lub sab lub ntsws, pub lub sab taj sab tug rua lub sij hawm kws peb ntsib txuj kev txhawj kev ntshai ntawm nuav. Vaajtswv, thov koj lug ua peb tug thawj, ua tug coj peb tuaj peb tog. Thov koj tug Ntsuj Plig qha kuv koj txuj lug nuav tog rua peb nruab sab, es peb txhaj txawj ua lub neej rua lub sij hawm kws muaj kev txhawj ntshai nuav. Mej yuav tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Zaj hnub nuav kuv yuav coj peb lug saib yog has tas ca Vaajtswv tuaj peb tog. Ca Vaajtswv tuaj peb tog mas peb txhaj le yuav nyob hlau lub sij hawm kws muaj kev txhawj kev ntshai li nuav. Koj muab xaav li nuav has tas, yog koj muaj ib tug kws muaj zug heev tuaj koj tog lawm, koj yeej tsis ntshai koj cov yeeb ncuab. Koj yeej muaj peev xwm khav ntxhas has tas peb yeej yuav yeej xwb. Nqe Vaj Lug Kub nuav qha rau peb has tas yog Vaajtswv tuaj peb tog lawm no ces tsis muaj leej twg tawm tsaam tau peb. Kuv coj peb lug saib tub nqe ntawm nuav, tab sis nyob rua Loos tshooj 8 ntawm nqe 31 rua 34, kuv yuav coj peb lug saib qhov ntawm nuav es seb Vaajtswv txuj lug qha le caag rua peb es peb yuav ua lub neej zoo le caag lub sij hawm kws peb muaj kev txhawj kev ntshai nuav. Thawj qhov ntawm nuav kuv coj peb lug saib tas yog Tswv Yexus ua peb tug thawj, Tswv Yexus tuaj peb tog, yog peb ca nwg tuaj peb tog lawm, ua peb tug Vaajtswv lawm. Qhov nuav yog qhov kws yuav rua peb paub tas peb muaj cuab kaav npaum le caag. Nqe Vaj Lug Kub kws kuv nyeem nuav has tas peb tseem yuav has le caag hab? Yog Vaajtswv tuaj peb tog lawm, leej twg yuav ua tau le caag rua peb, yuav tawm tsaam peb tau le caag? Lu lug kws nyob ntawm nuav kuv coj peb lug saib thawj qhov nyuas has tas yog Vaajtswv, yog peb muaj Vaajtswv. Lu lug Amelikas peb siv lu lug has tas if God is for us, if God is for us, yog Vaajtswv tuaj peb tog, yog Vaajtswv nrug peb nyob, yog Vaajtswv rua peb, peb zoo le caag? Yog peb tau tug Vaajtswv kws tsim txhua yaam txhua tsaav, muaj fwj chim txhua luj dlua txhua tug lug tuaj peb tog, peb zoo le caag? Lu lug nug peb tas, es peb yuav ua le caag tso tau tug hov lug tuaj peb tog? Nwg yuav tuaj peb tog tau le caag? Nqe Vaj Lug Kub kuv nyeem ntxiv moog le nuav. Nqe ntxiv moog xwb has tas Vaajtswv tsi khuv xim nwg tug tub, tab sis nwg muab nwg tug tub theej peb suav dlawg lub txhoj. Tsi yog nwg muab nwg tug tub rua peb xwb, tab sis nwg tseem muab txhua yaam pub rua peb hab. Nyob rua peg nqe 26 xwb, nwg has le nuav. Nqe 26 peb tas, thaum peb tsaug muag Vaaj Ntsuj Plig paab peb, rua qhov peb paub has tas peb yuav thov, peb paub, rua qhov peb tsi paub has tas peb yuav thov yaam twg, tab sis Vaaj Ntsuj Plig thov Vaajtswv paab peb thaum peb tsi paub yuav ua le caag. Nqe kws ntawm 32 hab nqe 26 nuav nwg qha txug muaj peb qho, peb yaam kws yuav ua rua peb tuaj Vaajtswv tog nuav, Vaajtswv muab dlaab tsi lug es peb hau peb na, yog nwg tuaj peb tog le caag hau. Thawj qho nuav peb saib ntawm nqe 26 mas has tas Vaajtswv tug Ntsuj Plig yog tug kws tuaj peb tog. Vaajtswv tug Ntsuj Plig yog tug kws tuaj peb tog, es yog nwg tuaj peb tog no ces nqe peg nuav txhaj le tas nwg yog tug kws thov Vaajtswv rua peb thaum kws peb tsi paub ua dlaab tsi lawm. Lub sij hawm nuav los thoob lub nplaj teb nuav, peb xaav has tas peb muaj kev txawj kev ntse heev lawm, tab sis tsaam nuav dlaab tsi los tsi paab lawm, peb tsi paub dlaab tsi lawm. Thaum peb tsi paub dlaab tsi nuav ces Vaajtswv txuj lug nqe nuav tas Vaaj Ntsuj Plig yog tug kws paab peb es thov Vaajtswv rua peb. Tswv Yexus has nyob rua huv Yauhas tshooj 14 nqe 25 rua nqe 26 has le nuav. Yauhas tshooj 14 nqe 25 rua 26 tas, nwg nuav, kuv tseem nrug mej nyob, kuv txhaj qha le nuav rua mej, tug paab kws yog Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, kws kuv thov Leej Txiv khaiv lug, nwg yuav qha txhua yaam rua mej, hab paab kuas mej ncu txhua yaam kws kuv tau qha rua mej lawm. Ua ntej kws Tswv Yexus moog yuav moog sau ntuj, nwg has rua cov thwj tim tas, thaum kws nwg moog lawm, nwg yuav thov Leej Txiv tso ib tug lug, tug hov yog tug Vaaj Ntsuj Plig, tug hov lug no tes nwg yuav nrug mej nyob, nwg yuav qha mej. Hau peb yuav ca Vaajtswv tuaj peb tog, Vaaj Ntsuj Plig yuav tuaj peb tog. Qhov benefit kws peb ntseeg Vaajtswv, Vaajtswv yuav tso Vaajtswv tug Ntsuj Plig tuaj peb tog na. Es nqe Vaaj Lug Kub nuav Tswv Yexus tas nwg yuav thov Leej Txiv tso Vaaj Ntsuj Plig nrug peb nyob, nwg yuav qha txhua yaam rua peb. Qhov nuav yog qhov kws benefit kws Vaaj Ntsuj Plig tuaj peb tog. Tug Vaaj Ntsuj Plig nwg yuav sawv peb chaw, nwg yuav sawv peb cev thov Vaajtswv. Nws yog tug kws tuaj peb tog yuav cev peb tej lug rua Vaajtswv. Ntawm Loos tshooj 8 nqai 26 kws puas taab kuv nyeem txhaj le has le ntawd, has tas thaum kws peb tsi paub ua dlaab tsi lawm no ces tug Vaaj Ntsuj Plig hov yuav ua tug kws thov Vaajtswv pub rua peb. Ca kuv nyeem rua peb noog has le nuav has tas, thaum peb raug muas Vaaj Ntsuj Plig paab peb, rua qhov peb tsi paub has tas peb yuav thov yaam twg, tab sis Vaaj Ntsuj Plig thov Vaajtswv paab peb thaum peb tsi paub yuav ua le caag. Qhov nuav yog qhov kws Vaajtswv tuaj peb tog tes nwg zoo le nuav. Thaum kws peb kawg txuj peb tsi paub ua dlaab tsi lawm no tes tug Vaaj Ntsuj Plig hov yog tug kws tuaj peb tog, nwg yuav qha rua peb, nwg yuav thov yaam kws peb cheem tsum thov. Yog ntawd Vaaj Ntsuj Plig zoo le tug kws tuaj peb tog es txheem peb es has peb zaaj rua Vaajtswv. Qhov nuav yog qhov kws peb muaj zug, qhov kws peb muaj zug. Yog peb ca Vaajtswv tuaj peb tog, ces Vaaj Ntsuj Plig yuav ua teg dlej teg num nuav. Thaum kws peb muaj kev txhawj kev ntshai le nuav, Vaaj Ntsuj Plig yuav tswj peb, yuav pub lub sab taj sab tug pub rua peb, es peb yuav ua lub neej kaaj sab nyob nruab nraab ntawm txuj kev txhawj kev ntshai. Yaam thib ob kws haus peb yuav ca Vaajtswv tuaj peb tog, mas yog has rua huv nuav mas has tas, nyob rua ntawm nqai Loos tshooj 8 nqai 32 has tas, Vaajtswv tsi khuv xim nwg tug tub, tab sis nwg muab nwg tug tub lug tuag theej suav dlawg lub txhoj. Tsi yog nwg muab nwg tug tub rua peb xwb, tsi yog nwg muab nwg tug tub rua peb xwb, tab sis nwg tseem muab txhua yaam pub rua peb. Nwg tseem muab txhua yaam pub dlawb rua peb. Qha tas qhov kws peb yuav ca Vaajtswv tuaj peb tog es Vaajtswv ua dlaab tsi rua peb, qhov benefit yog dlaab tsi, has tas nwg ua txhua yaam zoo rua peb, nwg ua txhua yaam zoo rua peb. Tug Vaajtswv kws coj peb lug paub nwg, tug Vaajtswv kws tso peb dlim ntawd, nwg ua txhua yaam zoo rua peb, zoo nkaus le peb cov nam cov txiv ua rua cov miv nyuas. Qhov nuav yog qhov kws Vaajtswv pub rua peb, qhov benefit kws peb lug ntseeg Vaajtswv, peb tseem caj es nyob lub nplaj teb nuav, qhov nuav yog qhov benefit na. Tsi muaj ib tug yeeb ncuab twg kws yuav ua zoo rua tog kws tawm tsaam nwg. Vaajtswv tuaj peb tog, nwg ua yaam zoo rua peb xwb. Tug kws ua zoo hov rua yug yog nwg tuaj yug tog. Es Vaajtswv tuaj peb tog mas nwg txhad le ua txhua yaam zoo, vim dlaab tsi? Nwg muaj ib lub hom phaj kws zoo. Peb tsi paub sov tug kab mob nuav lug raug lub nplaj teb nuav, Vaajtswv muaj hom phaj dlaab tsi peb tsi paub. Tab sis Vaajtswv txuj lug nuav qha tas Vaajtswv muaj hom phaj zoo. Es nub nuav peb ntsib tej kev mob kws txaus ntshai heev, tsi paub sov Vaajtswv lub hom phaj yog dlaab tsi, peb tsi paub. Tab sis qhov peb paub tias tas peb muaj tug Vaajtswv kws muaj hwj chim ntawd tuaj peb tog xwb ces qhov hov yog qhov kws Vaajtswv xaav kuas peb kws yog Vaajtswv tug miv nyuas muaj lub sab muaj qhov kev ntseeg zoo le ntawd. Muaj sij hawm kws peb ua lub neej no mas peb muaj sij hawm kws ua lub neej yaam kws tso sab quas lug le, tsi xaav txug dlaab tsi. Tab sis thaum kws peb lug txug rua tej lub sij hawm kws txhawj ntshai le nuav, peb muaj ib qho kev kws tig rov qaab lug xaav tas yog dlaab tsi. Kuv muab saib moog saib lug ces tej kev mob nkeeg nuav peb tsi paub tas yog lub hom phaj yog dlaab tsi, tab sis nwg ua rua peb muaj sij hawm tig rov qaab lug xaav txug peb lub neej has tas es tug mob nkeeg nuav luj npaum le nuav, muaj zug npaum le nuav, es yog lug raug kuv ne, kuv zoo le caag? Peb muaj sij hawm lug xaav txug qhov. Ncu ntsoov, thaum kws tej kev mob kev nkeeg nuav lug raug peb, who know, leej twg yuav xub moog leej twg yuav nyob, peb tsi paub. Qhov nuav yog qhov kws lub hom phaj kws peb muaj tej kev mob lug raug peb nuav ua rua peb xaav txug peb lub neej has tas yuav zoo le caag, ua rua peb xaav txug peb lub cuab lub yig has tas yog kuv moog ne tshuav puab ne. Qhov nuav yog qhov kws tseem ceeb. Es tej kev mob kev nkeeg nuav tsi yog ib yaam phem hab, tsi yog ib yaam phem hab, yeej ua rua peb tig rov qaab lug txhim khuv peb lub neej. Tej kev mob kev nkeeg nuav ua rua peb paub ua lub neej. Tab sis Qhov kws zoo yog qhov kws Vaajtswv kws yog peb tug Vaajtswv ho npaaj txhua yaam zoo rua peb, es txhua yaam kws peb raug nuav Vaajtswv muaj hom phaj, muaj purpose kws zoo lug ua peb lub neej, es lug paab peb lub neej. Es ca Vaajtswv ua tug kws tswj hab paab peb, es Vaajtswv yuav ua tug kws muab txhua yaam zoo hab ntawd pub rua peb. Txawm yog yaam ntawd peb saib yog tsi zoo, nwg yuav muab ntxeev ua ib yaam zoo pub rua peb. Lu lug thib peb kws nyob hauv nuav has tas, how peb yuav ca Vaajtswv tuaj peb tog, nqe kws 32 ntawd has tuab yaam has tas, Vaajtswv tsi khuv xim nwg tug tub, nwg muab nwg tug tub lug tuag theej peb lub txhoj. Nuav na yog qhov kws yaam thib peb kws peb muaj Vaajtswv tuaj peb tog, peb muaj Yexus kws yog Vaajtswv Leej Tub tuaj peb tog. Nwg yog tug kws tuaj peb tog, nwg yog zoo nkaus le tug txheem plaub txheem ntug tuaj peb tog. Nyob rua huv nqe 34, kuv nyeem ntawm tshooj 8 nqe 34, nwg has qhov nuav ib qho ntxiv tas tug ho ua dlaab tsi rua peb. Ntawm nqe 34 tas, leej twg tseem yuav rau txim tau rua peb? Yexus Khetos tub tuag hab sawv huv qhov tuag rov qaab lug lawm, nwg nyob ntawm Vaajtswv saab xis hab thov Vaajtswv paab peb. Yaam thib ib kws peb yuav ca Vaajtswv nrug peb nyob yog lug ntawm Vaajtswv tug Ntsuj Plig. Yaam thib ob, Vaajtswv ua txhua yaam zoo hov ntawm nuav pub rua peb. Yaam thib peb nuav yog Vaajtswv tug tub kws Tswv Yexus hov ntawd, nwg lug tuag theej peb lub txhoj. Es qhov nuav nwg pronounce has tas peb tsi muaj txim lawm, peb tsi muaj txim lawm. Nqe nuav txhad le tas yog tas Tswv Yexus tub tuag theej peb lub txhoj le nuav lawm, leej twg tseem yuav rau txim tau dlaab tsi le caag rua peb? Qhov nuav yog qhov kev ruaj sab rua peb. Kuv muab saib nqe nuav has tas, Vaajtswv tsi tau khuv xim nwg tug tub, tab sis tso nwg tug tub lug tuag theej peb lub txhoj. Kuv lu lug nug tias tas, koj puas tau muaj ib tug miv nyuas kws koj muab coj moog tuag theej lwm tug lub txhoj? Qhov nuav yuav ua rua yug paub tas Vaajtswv hlub peb, Vaajtswv ua txhua yaam zoo rua peb, nwg ca Yexus lug tuag theej peb lub txhoj, hloov peb chaw. Thaam thib kws peb tsum tau tuag, tab sis nwg lug tuag theej peb lub txhoj, hloov peb qhov chaw es peb tsi tuag. Vaajtswv ua le ntawd yog nwg tso nwg tug tub lug cawm peb, hloov peb, theej peb lub txhoj. Qhov kws hloov peb chaw ntawd yog qhov kws Vaajtswv ua rua peb. Es yog le ntawd no ces Vaajtswv tuaj peb tog ces nwg hloov peb chaw yog qhov ntawd na, Vaajtswv tuaj peb tog. Nyob rua 1 Yauhas tshooj 2 nqe 1 has le nuav, 1 Yauhas tshooj 2 nqe 1 has le nuav tas, cov miv nyuas, kuv sau tsaab ntawv nuav tuaj qha rua mej, mej txhaj yuav tsi ua txhum, tab sis yog leej twg ua txhum, mej muaj ib tug thov Leej Txiv paab mej, tug ntawd yog Yexus Khetos tug kws ncaaj nceeg. Qhov nuav yog ib qho kws qha rua peb tas Tswv Yexus yog ib tug kws tuaj peb tog txheem peb zaaj, has peb zaaj, advocate rua peb, yog peb tug phooj ywg kws yog peb muaj dlaab tsi tes nwg yog tug kws yuav txheem peb na, zoo nkaus tug lawyer lossis tug txheem plaub ntug. Yog peb moog ntsib ib qho plaub ntug dlaab tsi tes Yexus yog tug kws, tug lawyer kws yuav moog nrug peb has. Qhov nuav yog qhov kws yog Vaajtswv tuaj peb tog, ces qhov hov yog qhov kws Vaajtswv yuav take care txhua yaam kws yuav lug raug peb. Es cov phooj ywg, ca Vaajtswv tuaj peb tog, ca Vaajtswv tuaj peb tog. Lu lug txhad le tas, if God is for us, yog has tas Vaajtswv tuaj peb tog, yog has tas Vaajtswv tuaj peb tog. Lu lug thib ob, kaab ntawd ntxiv xwb, moog complete qhov sentence, moog kom xaus kaab lug ntawd mas tas, if God is for us, kaab thib ob ntxiv mas, who can be against us? Who can be against us? Leej twg tseem yuav tawm tsaam tau peb? Leej twg tseem yuav tawm tsaam tau peb? Lu lug leej twg hov yog dlaab tsi? Leej twg? Possible yog lub nplaj teb nuav, yog muab has rau kev cov yeeb ncuab kws yuav lug tawm tsaam cov tug ntseeg lub neej, yog lub nplaj teb nuav, yog has txug physical, yog the flesh, yog saab kev xaav, yog qhov mental, hab saab spiritual yog dlaab ntxwg nyoog. Muaj peb qho le nuav yuav ua yeeb ncuab tawm tsaam peb. Peb qhov nuav yuav ua yeeb ncuab tawm tsaam peb, yuav ua yeeb ncuab tawm tsaam peb, tab sis Vaajtswv txuj lug qha rau peb. Ces kuv nyeem nyob rau huv no, phoo Ntawv Nkauj tshooj 56 nqai 9 has le nuav, Vaj ntxwv Daviv tas, hnub kws kuv hu koj paab, kuv cov yeeb ncuab yuav thim rov qaab. Kuv paub has tas Vaajtswv tuaj kuv tog. Tug nuav has tas, thaum kws nwg ntsib teeb meem es lub nplaj teb nuav, the world, lub nplaj teb nuav yuav tawm tsaam nwg, including tuab neeg. Nwg txhaj le tas thaum kws tuab neeg ua yeeb ncuab tawm tsaam kuv ces kuv thov koj tes cov yeeb ncuab tsiv lawm. Ntawv Nkauj tshooj 118 nqai 6 has le nuav hab tas, tug Tswv nrug nraim kuv nyob, kuv yuav tsis ntshai le. Leej twg yuav muaj peev xwm ua tau le caag rua kuv? Vaajtswv tuaj peb tog lawm ces tsis muaj leej twg kws yuav ua tau le caag rua peb. Tuab neeg yog ib qho yeeb ncuab kws tawm tsaam peb. Kev muaj txag nplua nuj, kev muaj meej mom, nuav yog ib co yeeb ncuab rua tug ntseeg lub neej. Thaum twg kws yug moog qaug rua yaam ntawd lawm tes yaam ntawd cia le caab yug moog lawm. Muab has tes has tas, kuv tsis tau has tas kev muaj meej mom tsis zoo, kev muaj txag nplua nuj tsis zoo, tab sis cov ntawd yog cov kws yuav chua yug tawm ntawm Vaajtswv, es yog ib co yeeb ncuab rua yug. Txawm le ntawd los yog peb muaj Vaajtswv tuaj peb tog, Vaajtswv lug nyob huv peb, tes cov hov yuav ua tsis tau le caag rua yug. Yug muaj peev xwm muab cov hov ua resource ua yug lub neej. Tab sis yog peb tsis muaj Vaajtswv tuaj peb tog tes cov hov yeej yog yeeb ncuab tag, yeej yeeb ncuab tag. Tug ntseeg lub neej muaj cov yeeb ncuab zoo le nuav lug raug, es peb yuav tau ceev faaj. Dlua le ntawd, tej kev mob kev nkeeg yog ib co yeeb ncuab. Cov kev mob kev nkeeg kws lug raug peb le nuav es peb txhawj peb ntshai le nuav, peb tsis paub xyov peb yuav ua le caag. Qha tau tas thaum kws peb raug le nuav ces peb paub has tas peb yog leej twg. Thaum peb raug le nuav, txawm koj yuav nyam yog nom yog tswv, koj yuav nyam yog tub txawj tub ntse, los koj yeej yuav ntsib, ces koj yeej yuav ntshai le. Thaum peb raug tug mob nuav thoob lub nplaj teb nuav, paub has tas puab yog leej twg. Txawm puab yog nom yog tswv, muaj meej mom npaum le caag, los thaum kws puab moog sim moog ntsuag kag has tas koj tiv tug mob nuav lawm, tes nwg kawg ntshai xwb. Qhov nuav yog qhov kws peb yuav tsum ca Vaajtswv tuaj peb tog. Thaum Vaajtswv tuaj peb tog lawm, peb txhaj le yuav nyob kaaj sab rua nwg Vaajtswv. Ntau yaam huv nplaj teb nuav lug chua peb lub neej, kuas peb nplaam ntawm Vaajtswv, nplaam peb txuj kev ca sab, nplaam txuj kev kaaj sab. Tej yaam kws peb ca ca sab, thaum kws muaj tej yaam kev mob nkeeg le nuav lug raug, koj txuj kev ca sab dlua twg taag lawm? Qhov nuav na, yog peb ca Vaajtswv tuaj peb tog, ces nwg yuav ua rua peb muaj kev kaaj sab na, nwg yuav ua rua peb muaj kev kaaj sab. Lu lug, the flesh, muaj peb yaam kws ua rua peb, ua yeeb ncuab rua peb, yog the world, the flesh, yaam thib ob. Nuav feem ntau yog has txug txuj kev ntshaw nyob huv yug lub sab. Huv Kalatias tshooj 5 nqai 19 has le nuav. Kalatias tshooj 5 nqai 19 tas, suav dlawg yeej paub tej kws tuab neeg lub sab nyam. Tej ntawd yog le nuav: kev nkauj kev nraug, kev phem kev qas hab kev ua dlog ua dlig. Lu lug kws tuab neeg lub sab nyam hov nuav siv yog ncaaj rua the flesh, yog yaam kws yug ntshaw huv yug lub sab. Cov nuav yog cov kws peb ua le peb nyam, tes hov yog the flesh nyam le hov. Saab ces nqaj dlaim tawv nyam tej yaam ntawd. Nuav yog ib qho yeeb ncuab rua peb na, nuav yog ib qho yeeb ncuab rua peb, qhov kev tawm tsaam rua peb. Yog peb tsis muaj Vaajtswv tuaj peb tog, peb yuav kov tsis yeej yaam nuav. Tes peb yuav tsum muaj Vaajtswv tuaj peb tog, peb txhaj le yuav kov yeej. Yaam lub sab nyam, lub sab qub ntshaw hov ntawd yog yaam kws tawm tsaam Vaajtswv na. Nyob rua huv Loos tshooj 8 ntawm nqai 12 moog, nwg has txug yaam ntawd. Loos tshooj 8 ntawm nqai 12 rua 13 has le nuav tas, Yog li ntawd cov kwv tij, peb yuav tsum ua lawv li Vajtswv tus ntsuj plig qha, tsis txhob ua lawv li peb lub sab qub qha. Yeej yog mej ua mej lub neej lawv li lub sab qub qha, mej yeej yuav tuag, tab sis yog mej ua mej lub neej lawv li Vajtswv tus ntsuj plig qha, mej txhaj yuav tso tau mej tej kev txhum tseg hab mej yuav tau txuj sa. Ua lub neej lawv li kws the flesh, lub sab qub qha, tes yuav tuag. Ua lub neej lawv li kws Vajtswv qha txhaj li tau txuj sa. Nuav yog the flesh. Tej nuav yog tej yaam kws yuav lug chua peb tawm ntawm Vajtswv, chua peb tawm ntawm Vajtswv. Yaam thib peb kws lug chua peb tawm ntawm Vajtswv yog yeeb ncuab rua peb, es peb yuav tsum nij Vajtswv tuaj peb tog peb txhaj tawm tsaam yeej yog the devil, yog dlaab ntxwg nyoog. Qhov spiritual yog dlaab ntxwg nyoog. 1 Petus tshooj 5 nqe 8 has tas, mej yuav tsum ceev faaj zoo, zuv zoo tsis txhob nkeeg, rua qhov dlaab ntxwg nyoog tug kws yog mej tug yeeb ncuab, nwg moog moog lug lug ib yaam li tug tsuv ntxhuav kws quaj nrhav tus tsaj noj. Dlaab ntxwg nyoog zoo nkaus tug tsuv ntxhuav kws tshaib nqhe es moog moog lug lug. Dlaab ntxwg nyoog yog tug thawj tug yeeb ncuab kws rua peb. Peb yuav tsum muaj tug kws muaj zug tshaaj tuaj peb tog, yog ca Yexus tuaj peb tog, ca Vaajtswv tuaj peb tog. Nwg zoo li tug tsuv ntxhuav kws pum dlaab tsi tes yuav tsum tum xwb. Zoo li tug tsuv kws tshaib nqhe nqhe, tsuav tau ib yaam noj tes nwg tum taag. Nuav yog tug ntseeg yuav tau ceev faaj. Kuv muab saib nqe kws ntawm tshooj 8 ntawm nqe 33, yog ib qho kws qha meej rua peb. Has li nuav, Loos tshooj 8 nqe 33 txhaj le tas, leej twg tseem yuav lam txim tau rua cov tuab neeg kws Vaajtswv xaiv lawm, Vaajtswv tub has tas puab tsis muaj txim lawm. Vaajtswv txuj lug qhov nuav qha tas Tswv Yexus tub lug pronounce lossis Tswv Yexus tub lug has meej, has plov meej has tas cov kws kuv tuag theej nwg puab ntseeg kuv ntawd puab tsis muaj txim lawm, leej twg tseem yuav rau txim tau? Dlaab ntxwg nyoog yog tug kws nkaug, yog tug kws lam txim heev. Yog peb ua txhum thaum twg dlaab ntxwg nyoog nkaug kag. Dlaab ntxwg nyoog yog ib tug yeeb ncuab kws zoo li kws coj peb moog court moog tom xas ntag, Vaajtswv koj tug me nyuam nuav ua txhum lawm. Tab sis yog peb muaj Vaajtswv, muaj Tswv Yexus ua peb tug thawj tes Tswv Yexus yuav ua tug txheem peb na. Nqe nuav has rua qhov nuav txhaj le qha tas, yog tas Vaajtswv tug tub ntawd tub tuag theej peb lub txhoj, nwg tub has tas peb dlim lawm no ces dlaab ntxwg nyoog yuav tshaum tsis tau. Dlaab ntxwg nyoog yog tug kws naj nub tshaum li hov. Dlua li ntawd dlaab ntxwg nyoog tug kws yuav rau txim rua peb. Ntawm nqe 34 kws puas taag kuv nub nyeem lawm, nqe 34 has tas, leej twg tseem yuav rau txim tau rua peb? Yexus Khetos tub tuag hab sawv ub qhov tuag rov qaab lug lawm. Nwg nyob ntawm Vaajtswv saab xis hab thov Vaajtswv paab peb. Saib nuav tias pheej muaj ib tug kws pheej nkaug peb, pheej muaj ib tug kws pheej txav yuav rau txim rua peb. Dlaab ntxwg nyoog yog tug kws ua teg tej teg num ntawd na. Dlaab yog ib tug kws ib txwm tua tuab neeg lug, Vaajtswv txuj lug yeej qha le. Dlaab yog tug kws ib txwm tua tuab neeg puag thaum u lug le lawm. Dlaab muaj lub hom phaj kws ua le ntawd rua tuab neeg. Nyob rua huv 1 Yauhas tshooj 3 nqai 15 has le nuav, 1 Yauhas tshooj 3 nqai 15 txhaj le has tas, tug kws ntxub nwg kwv nwg tij, tug ntawd ua txhum ib yaam le tug tuab neeg kws tua tuab neeg. Mej tub paub lawm has tas tug tuab neeg kws tua tuab neeg yeej tsis muaj txuj sa ntev hlawv moog ib txhis. Qhov nuav yog qhov kws Vaajtswv qha rua peb tas yog peb tua tuab neeg tes peb tsis muaj txuj sa kws yuav nrug ua lub neej nyob rua lub nplaj teb nuav. Lawv le nqe Vaaj Lug Kub nuav has, tug kws tua tuab neeg, tug ntawd tsis muaj txuj sa ntev hlawv moog ib txhis. Ua le txuj kev tua tuab neeg nuav, ua caag ho rua nyob hov nuav? Vaajtswv txuj lug qhov nuav qha has tas txuj kev tua tuab neeg yog ib qho kws ua rua lub nplaj teb tsis huv, ua rau lub teb lub chaw tsis huv. Ces kuv nyeem nyob rau hauv Teev Npe tshooj 35 ntawm nqai 30 hais li no, Teev Npe tshooj 35 ntawm nqai 30 hais tias, yog leej twg lam tua tuab neeg, yuav tsum muab tus ntawd tua pov tseg. Yog has tas muaj ob leeg lossis coob tsheej ntawd ua tim khawv, yog muaj ib tug ua tim khawv xwb, tej tim khawv tsis tau txaus muab tus tuab neeg ntawd tua pov tseg. Nqai 31, leej twg tua tuab neeg yuav tsum muab nws tua pauj, muab nyaj txhwv nws lub txiv tua tuab neeg ntawd tsis tau. Yog tus tuab neeg ntawd tsiv moog nkaum rua huv lub nroog kws cawm sav lawm, tsis xob ca nws them nyaj kuas muab nws tso rov lug tsev ua ntej kws tug pov thawj hlub tuag. Nqai 33, yog mej ua le ntawd, ces yog mej txhob txwm ua kuas lub teb lub chaw, yog mej txhob txwm ua kuas lub teb chaws kws mej nyob ntawd tsis huv, tua tuab neeg tuag ua rua lub teb chaws tsis huv, hab tsis muaj ib yaam dlaab tsi yuav ntxuav tau kuas lub teb chaws nuav huv, tsuas yog muab tug tuab neeg tua tuab neeg ntawd tua pov tseg nkaus xwb. Mej tsis xob ua rua lub teb chaws tsis huv, rua qhov kuv yog mej tug Vaajtswv hab kuv nrug nraim tsaav tuab neeg Yixalayees nyob. Nqai Vaaj Lug Kub nuav qha tas txuj kev kws tua tuab neeg txhum Vaajtswv, txuj kev kws tua tuab neeg ua rua lub teb chaws hov ntawd tsis huv lawm. Tswv Yexus qha nyob rua nuav, Yauhas tshooj 8 nqai 44, has tas leej twg yog tug nyob tom qaab tug kev tua tuab neeg hov? Dlaab Ntxwg Nyoog yog tug kws nyob tom qaab txuj kev tua tuab neeg hov ntawd. Yuav nyam any form twg kws tua tuab neeg, yog dlaab Ntxwg Nyoog yog tug kws nyob tom qaab. Tswv Yexus has le nuav, Yauhas tshooj 8 nqai 44 has tas, dlaab Ntxwg Nyoog yog mej txiv, hab mej yeej nyam ua lawv le mej txiv lub sab. Txij thaum chiv keeb lug, dlaab Ntxwg Nyoog yeej yog tug tua tuab neeg, hab nwg tsi ua lawv le qhov tseeb, rua qhov nwg tsi nyiam qhov tseeb. Tej kws nwg has, nwg has dlaag. Tej kws nwg has, nwg has dlaag xwb, rua qhov nwg yeej yog tug dlaag, hab nwg yog txhua tug kws dlaag leej txiv. Vaajtswv txuj lug qhov nuav qha tas dlaab Ntxwg Nyoog yeej yog ib nam kws yeej ib txwm tua tuab neeg thaum ub lug. Qha tau tas kev tua tuab neeg yog dlaab Ntxwg Nyoog ua tug kws nyob tom qaab. Peb nyam tua tuab neeg qhov form twg los xij, yuav nyam tua tuab neeg hom twg los xij, dlaab Ntxwg Nyoog yog tug kws nyob tom qaab txuj kev tua tuab neeg ntawd. Es nqai Vaaj Lug Kub puas taag tom teev npe txhaj le tas tsi muaj dlaab tsi kws yuav moog txhiv qhov kws tua tuab neeg ntawd lug, tsuas yog yuav tsum raug kev pluj kev tuag xwb. Tug tua hov yuav tsum tuag xwb. Thaum kws kuv lug saib txug qhov nuav, lub teb chaws Amelikas ntawm nuav txuj kev tua tuab neeg luj heev. Tej zag peb tsi tau pum has tas puab yuav xuas phom tua pig poog rua tuag qhov twg, tab mas txuj kev tua tuab neeg kws tua yaam kws tsi pub cov miv nyuas yug lug, hov yog tua tuab neeg. Vaajtswv tas yog tua tuab neeg ces ua rua lub teb chaws tsi huv lawm. Qhov nuav yog ib qho concern, ib qho kev nyuaj sab kws peb xaam pum has tas nuav ua rua lub teb chaws tsi huv. Puas yog tshwm tej nuav es lub teb chaws lub qaab ntuj nuav txhaj le muaj tej yaam zoo le nuav tshwm? Peb tsi paub, tab sis peb tsuas paub tas Vaajtswv txuj lug has le hov xwb. Vaajtswv txuj lug tas txuj kev tua tuab neeg ntawd tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav ntxuav es kuas lub teb chaws hov rov qaab zoo tau. Tsuas tshwj tas tug twg tua tes muab tug hov tshem hov xwb. Thaum ub cov Yixalayees puab txuj kev cai ntawm nuav Vaajtswv muab rua puab nruj heev. Qha tas txuj kev tua tuab neeg ho yog txhum. Dlaab Ntxwg Nyoog nyob tom qaab txuj kev tua tuab neeg ntawd, qhov fuam dlaab tsi los xij, yog tua tuab neeg lawm, dlaab Ntxwg Nyoog yog tug kws nyob tom qaab. Nuav yog yaam yeeb ncuab kws tawm tsaam peb, es peb yuav tsum muaj Vaajtswv tuaj peb tog. Dlaab Ntxwg Nyoog yog tug kws tua tuab neeg ib txhab ib txhis lug. Nqe qhov ntawd txhais tas dlaab Ntxwg Nyoog yog ib txwm dlaag lug li hab. Cov phooj ywg suav dlawg, nuav yog ib qho kws thov Vaajtswv paab peb lub teb lub chaw, es kuas txuj kev tua tuab neeg tsi xob muaj rua peb lub teb lub chaw. Yog muaj rua lub teb lub chaw, yuav ua rua lub teb lub chaw tsim huv. Yog Vaajtswv tuaj kuv tog, yog Vaajtswv ua kuv tug thawj, yog Vaajtswv khu kuv tej kev mob kev nkeeg, yog Vaajtswv tuaj kuv tog ua tug paab kuv lawm, leej twg tseem yuav tawm tsaam tau kuv? Es Vaajtswv txuj lug qhov nuav txhaj le qha meej rua peb tas, yog Vaajtswv tuaj peb tog lawm, tsi muaj leej twg yuav tawm tsaam tau peb. Es ca Vaajtswv tuaj peb tog. Txawm yog lub caij nuav yuav muaj tej kev mob kev nkeeg txaus ntshai, los ncu ntsoov tas Vaajtswv tuaj peb tog. Tug Vaajtswv kws muaj fwj chim luj dlua tej ntawd tuaj peb tog. Nwg yuav ua tug kws txheem peb, yuav ua tug kws coj peb kuas hlaab dlhau txuj kev txhawj kev ntshai kws peb ntshai ntawm nuav. Es xob ca tej kev txhawj kev ntshai nuav lug tswj peb. Yuav ua tau le ntawd, yog peb muaj Vaajtswv tuaj peb tog, ces tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav tawm tsaam tau peb. Ca kuv muab xaus le nuav tas, ca Yexus tuaj peb tog, nwg yuav tiv thaiv peb, yuav tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav tawm tsaam tau peb. Yuav ca Vaajtswv tuaj peb tog tau, yog ca Vaajtswv tug Ntsuj Plig tswj peb, ca Tswv Yexus lug nyob hauv peb lub sab, ua tug txheem peb, tuaj peb tog, has peb zaaj. If God is for us, who can be against us? Yog Vaajtswv tuaj peb tog lawm, leej twg tseem yuav ua tau le caag rua peb? Leej twg tseem yuav ua rua peb txhawj peb ntshai? Es ca Vaajtswv tuaj peb tog, es peb yuav tsi txhawj tsi ntshai. Ca kuv has ob peb yaam le nuav rua peb zag taag lug kuv muab 10 nqe kev cai rua peb, tab sis nub nua kuv muab tsib nqe has le nuav. Saib tej xuv xwm kuas paub qhov kev txawv txaav kws naj nub nua tej kev mob kev nkeeg saib zoo le caag, saib tej num tej tswv saam fwm kuas ua le caag, ces noog lug. Nqe ob, tsi xob tawm moog cov zog rua nuav rua u, xob laam moog taj laj rua nuav rua u. Yog moog qhov twg lug, yuav tsum ceev faaj. Moob muaj ib lu lug tas, txuag zaam ces zaam tshab, txuag sav ces sav ntev. Txuag peb cev zaam, peb txhaj tau naav cev zaam tshab. Txuag peb txuj sa, peb txuj sa sa txhaj le yuav ntev. Nqe peb, yog muaj mob txawv txawv tshwm sim rua koj ncu ntsoov, yeej meem hu koj tug kws tshuaj. Nqe plaub, ncu ntsoov nrug Tswv Yexus thaam hab qha tej kev txhawj kws koj muaj ntawd rua nwg, es nwg yuav paab koj, nwg yuav tuaj koj tog, es nwg yuav paab kuas koj tsi xob txhawj tsi xob ntshai heev heev. Hab nqe tsib, naj nub nyeem koj phoo Vaaj Lug Kub, naj nub nyeem Vaajtswv txuj lug txhawb koj txuj kev ntseeg, ces yog koj ca Vaajtswv tuaj koj tog na. Ca kuv coj peb thov Vaajtswv paab rua peb, txhawb peb tug dlaag tug zug, es kuas peb yuav tiv taug tej kev txhawj kev ntshai ntawm nuav. Peb thov Vaajtswv ua ke. Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj, peb ua koj tsaug kws koj txuj lug ntuag peb has tas yog peb muaj Vaajtswv koj ua tuaj peb tog, ces peb yuav tsi txhawj tsi ntshai, hab peb yuav nyob tso sab rua ntawm koj, es tsi muaj leej twg, tsi muaj dlaab tsi kws yuav tawm tsaam tau peb. Es Vaajtswv, peb thov koj ua le ntawd rua peb lub sij hawm nuav. Es yog leej twg kws taab tom txhawj ntshai, thov koj nrug nwg nyob, pub lub sab taj sab tuag pub rua nwg, txhawb nwg tug dlaag tug zug, kuas nwg tiv taug, muaj lub sab tuab sab tawv rua ntawm koj. Yog leej twg raug tej kev mob kev nkeeg tam sim nuav, Tswv Yexus, nyuam tuav Tswv Yexus koj lub npe kws muaj hwj chim lug hlawv nwg tej kev mob kev nkeeg, es kom tej mob tej nkeeg ntawd qhuav yaaj xaam tawm ntawm nwg. Koj rov qaab pub dlaag pub zug tshab pub rua nwg, pub roj pub ntsha zoo rua nwg. Lug ntawm koj lub hwj chim, kuas tej kev mob kev nkeeg ntawd qhuav yaaj xaam moog, es kuas nwg dlim dlhau noj qaab nyob zoo. Ua koj tsaug. Thov koj foom koob moov coj nrug koj cov miv nyuas moog rua nuav rua u, moog ua dlej ua num rua txhua qhov, koj tiv thaiv txhua leej txhua tug, kuas dlim dlhau ntawm tej kev mob kev nkeeg. Thov koj paab rua cov kws nyob front line es moog khu lwm tug tej kev mob kev nkeeg ntawd, paab tiv thaiv nwg. Thov koj lub npe kws muaj hwj chim lug nrug nwg nyob, tswj nwg, hlawv tej kaab mob kev nkeeg kws lug ze nwg kuas qhuav yaaj xaam, es kuas nwg yuav dlim dlhau, es nwg xob kis tej kev mob kev nkeeg ntawd. Es koj lub hwj chim nrug nwg, txhawb nwg, tuav nwg rua ntawm koj. Thov koj foom koob moov rua koj cov miv nyuas txhua leej txhua tug, moog rua nuav rua u, koj puag suav dlawg kuas ntsib kev noj qaab nyob zoo. Es Vaajtswv muab koj cov miv nyuas txhua leej txhua tug tso rua ntawm koj. Peb thov koj lug tuaj peb tog, es peb txhaj le yuav nyob dlhau tej kev txhawj kev ntshai nuav. Peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rua peb txhua leej txhua tug.